Te somajje lok bekkune tumi hobor po, India loi Pakistan ikkunu hokkene juddo oi hono jone hoi no pajje. Bottomane suliyo age, je hono muhutte juddo obar sombabona. Te India do full prepared guri age, mui ikkunu Pakistane hottoman prepared guri urai age, mui siyen ikkunu sajem. Te somajje somari lok tumi hobor po, je hono ekkan dejottun arekkan dejot jade visa, passport siyeni lage. Te mor siyeni nei, visa, passport siyeni nei. Te mui hi gurim ikkunu, magana boiddo ikko more montro dede. Luk dinei ek jagattun ek jagat jebatte. Se montrobo loi mui ikkunu Indiattun Pakistan lungimboi. Tumi se thago more. Te somajje lok mui ikkunu Pakistan lungi lungi. Te mui ikkunu sem tara hi gotton Pakistani gune. O, somajje lok Pakistani gune bana hattol horbo ei agonde. Ei so. Enekke ole Pakistani gune muribak eboson, bongso udibak. Horbo ei agonde, ei mo loge so. Ei bojor India sej gore. Bek ration pani ready oi ajo. 6-7 din song he bile ration pani ready guri urai. E he agonde horbo, ei mo loge so. Ei yo. Pakistani gune horbo adonde.